זאגט די הייליגע מדרש, שבטים היו עסוקים במכירתו של יוסף, די מדרש לייגט אראפ וואס האט זיך אפגעטון אין די תקופה, די שבטים זענען פארנומען געווען אין פארקויפן יוסף, בסדר, מען האט פארקויפט יוסף, ויוסף היה עסוק בשקו ובתעניתו, יוסף איז געווען בצער, ער איז געזיצן בשק, בתעניתו, געליטן צווישן די ישמעאלים, ער איז געווען א געוואלדיגע מיצר. ראובן היה עסוק בשקו ובתעניתו, ראובן איז אנגעקומען דארטן, והילד איננו ואני אינני בא, ער איז אריינגעפאלן בתענית, האט אנגעהויבן תשובה טון, אתה פתחת בתשובה, ער האט אנגעהויבן בשקו ובתעניתו, ויעקב היה עסוק בשקו ובתעניתו, יעקב איז געזיצן, ס'איז אוועקגעגאנגען די שכינה איז אוועק, ער האט נישט געהאט די רוח הקודש האט ער פארלוירן, יעקב אבינו איז געווען צעבראכן, כבה שנה, געזיצן בשקו ובתעניתו. ויהודה, זאגט דער מדרש, היה עסוק לקחת לו אשה, ער איז געווען פארנומען צו נעמען חתונה מיט א פרוי. והקדוש ברוך הוא היה עוסק בורא אורו של מלך המשיח, דער אייבערשטער האט געבויט די אורו של מלך המשיח. וואס זאגט דער מדרש דא? דער מדרש זאגט א געוואלדיגע לימוד, א געוואלדיגע לימוד טייערע אידן. ס'איז געשען א בראך אין כלל ישראל, א א א א צונאמי, ממש א צונאמי. ס'הייסט די י"ב שבטי קה האבן זיך צושפריטלט, ס'איז געווען א א א יוסף איז געווארן אוועקגעטראגן די ישמעאלים. ראובן איז אריין בשקו ובתעניתו, האט נישט געוואלט מער וויסן פון גארנישט, ער געהאלטן מ'האט אים ארויסגענומען פון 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 די גאנצע שטח פון כלל ישראל האט ער פארלוירן, ער האט זיך אריינגעזעצט בשקו ובתעניתו. יעקב אבינו איז אריינגעגאנגען אין זיין זיין מיצר אין זיין עצבות ער איז דורך געגאנגען. יהודה האט מען דאך פארטריבן ירד מגדולתו, ער איז אוועק געגאנגען מ'האט געזאגט מיין טייערע יהודה דו ביסט געווען מלך אבער זיך קענט טון אזא מין זאך מ'איז אנגעקומען צו דעם מין מצב, אראפ. דו געב אלעס אויף. יהודה איז שוין געווען דער מלך פון די ברידערס, מען האט אים אראפגעטראסקעט, מען האט אים impeached, מען האט אים געזאגט דו טראג דיך פון דא אפ. יהודה איז געשטאנען אויף אזא מין זאך, אזא מין מצב וואס ער האט געזען, ער האט געפילט אביסל שולדיג, איך האב created די גאנצע פעקל וואס דא איז דא, שבטים עוסקים במכירתו של יוסף, יוסף בשקו ובתעניתו, ראובן בשקו ובתעניתו, יעקב בשקו ובתעניתו, ווער איז די guilty, וועם איז די guilt אריינגעגאנגען, אין וועם האט מען אריינגערוקט די bullets, די bullets זענען אריינגעגאנגען אין יהודה. נארמאלערהייט וואלט געשטאנען אין די תורה, ויהודה סיים את חיותו, ער האט געענדיגט, ונפל לארצו, און finish, נישט דא מער, נישט דא מער קיין יהודה, געענדיגט, אזאלעכע מכות צו כאפן, אזאלעכע failures, אזאלעכע דורכפעלער צו האבן, ער האט אויפגעגעבן. מדרש קומט זאגט א אינטערעסאנטע זאך, דו ווייסט וואס יהודה האט געטון ווען יעדער האט געוויינט וועגן אים? וועגן אים, יעדער האט געוויינט, אלעס איז געווען אין דער ערד, יהודה היה עסוק לקח לו אשה, יעדער געגאנגען, האט אריינגעקאלט אין לשדך אפיס, לזווג, ווי דו ווילסט עס זאגן, האט ער אריינגערופן, האט אריינגעגעבן דא א בחור הייסט יהודה, ער איז גרייט חתונה צו האבן, און די פרעגן אים, דו ביסט נארמאל, דו אלעס וויינט יעצט, דו ווייסט, חתונה האבן, פארשטאנען, חתונה האבן, ער איז געגאנגען, זיך געקויפט א טייער שטריימל, געמאכט שיינע invitations, א שיינער חתונה אין דער army building, איך האב חתונה, איך האב חתונה! און ער האט אנגעהויבן זיין operation. זאגט דער מדרש, דער רבונו של עולם האט געזען אז יהודה היה עסוק בלקח לו אשה, צו נעמען א פרוי, האט זיך דער אייבערשטער אוועקגעזעצט און פארשאפט ועוסק לבורא אורו של מלך המשיח. פשט אזוי, ווען יהודה זאל אויפגעבן, ווען יהודה זאל זאגן okay, איך בין דורכגעפאלן, I failed, איך גיי מער נישט ווייטער, איז געענדיגט דאס געשעפט, איז נישט דא קיין, קומט נישט ארויס קיין איד, ער גייט מיר ווער ווייטער גארנישט פון דארטן, קומט נישט ארויס קיין דוד המלך, אלעס וואלט נישט ארויסגעקומען, די גאנצע דוד המלך איז ארויסגעקומען פון תמר, אלעס וואלט, גארנישט וואלט נישט ארויסגעקומען, אלעס וואלט געבליבן שלאפן, די זאך וואלט געבליבן יעדער וויינט, בלייבטס וויינען, לעשט ווער ס'גייט אויף די לעקטער, ווי רבי יודל זאגט די לעצטע זאל אויסלעשן די לעקטער. די די דאס וואלט געווען צום סוף די מעשה, געענדיגט. אבער איינמאל יהודה האט געזאגט ניין, איך גיי גיין ווייטער, איך שטעל מיך נישט אפ, האט דער אה, דער רבונו של עולם געזאגט, אזוי? על איך יעצט זיך נעמען, יעצט תיכף בשעת די גאנצע קישלען איז געווען, בשעת יעדער געזוכט זיין שידוך און האט עוסק געווען חתונה צו האבן, שטייט נישט אין מסכת, ער האט עוסק געווען חתונה צו האבן, יעצט וועל איך באשאפן די מלך המשיח, ווייל איך זע אז ס'איז דא האפענונג פאר כלל ישראל ווייטער, ס'וועט ווייטער אנגיין, א איד נאכדעם וועסטו האבן דיין גרעסטן כישלון, וועסטו האבן דיין גרעסטן דורכפאל, וועסט דיך נאכאמאל אויפהייבן און גיין ווייטער, דאס איז א איד. א איד געבט קיינמאל נישט אויף, נישט קיין חילוק וועלכע מצב דו ביסט דורך, הייב דיך און גיי, הייב דיך און גיי, שבע יפול צדיק וקם. דאס האט יהודה געהאט געטון און פאר דעם איז יהודה טאקע געבליבן די זאך זאל קענען גיין. דער מלבי"ם ברענגט אויף א אנדערע בחינה זאגט ער אויף דעם מדרש אז אז דער אייבערשטער איז אייביג מקדים רפואה למכה, מען זעט תיכף ווען די גלות איז געקומען ווער איז געווען די ערשטע וואס איז געגאנגען אין גלות? יוסף הצדיק. יוסף הצדיק ערשט איז געגאנגען אין גלות, תיכף ווען מען איז געגאנגען אין גלות זאגט דער מדרש, דער אייבערשטער איז שוין דעמאלטס געגאנגען און באשאפן די אורות של משיח וואס גייט אונז אויסלייזן, די גאולה איז געווארן created צוזאמען מיט די גלות, א מענטש גייט דורך א שוועריקייט זאלסט וויסן אז דיין גאולה, בשעת מעשה דו כאפסט דיין פראסק, האסט פארלוירן דיין דזשאב, יענע רגע וואס אין די זעלבן האנט האט דער רבונו של עולם געגעבן דיין פאטש, אינעם זעלבן רגע האט ער אנגעהויבן בויען דיין גאולה, אונז ווייסן מיר נאכנישט ווי און ווען, די גלות האט זיך אנגעהויבן טויזענטער יאר פאר די גאולה שלימה זאל קומען היינט אחכה לו בכל יום שיבוא, אבער דער מלך המשיח האט זיך שוין אנגעהויבן מיט סייעתא דשמיא develop ן יענע רגע, אזוי זאגט דער הייליגער מלבי"ם.